Hello, sopite. Tuni khun, nikho pha imu kit uvin. Minutes Kuki Zalengam vlog in ka ngailut nau lam kahin bol uve. Tuni khun bol diu chu ipi ham tile, ka pan hiche hi sunga hi pon um, genthei tah a hiche halbura ana khui. Mi khop mai na le nal kimu thei lou, kikhop thei lou hi. Hichu, hiche hi kanu tong kikhen deh deh hi. Ama hi mi um hel khat ahi na. Hichu kan lhep ding. Reaction chu nei vet diu ahi guys. Ale, hoi hi ong le thanom tah in nei vetpi uvin lang. Apatna pat a achaina chan gei nei vetpi diuvin. Ngailut tah in kitem uvin, koi hile like, share, subscribe bol nailou ho jouse. Minutes Kuki Zalengam vlog hi ngailutna nei tah in, thanom tah a nei na bolpi uva, nei support cheh kit diuvin Pakai min in kitem kit uve. Ana ve tau te ong le guys. Hello guys. Ka pan hiche genthei tah a akhui hin. Lukhuh mani le nal hi, hiche kan lhep ding. Kan lhep ding. Ka pa, ipi ti mam chu nei vet diu hi. Reaction. Okay, guys, let's go. Ka pa lim vang kan tosah nailou ding o, guys. Let's wait for interview, okay, guys. Hepa. Hepa. Hung taro. Koi tabang acha thei behseh lou nom vai le, guys. Earpiece ana kitu u. Alhep ta hi. Iba na hum. Jangal i. Tia. Lunghang thim dan hi, guys. Taksang a lut ni. Taksang a lut na ka kitom dan hi, ka pa ka pu the thu hi. Khui thupi dan dan ta sala. Thi ei bou e, guys. Thupi behseh hi poi na. Genthei tah a khui hin. Ima vang sei sam e, guys. Che. Nei mama hama. Nei mama hama. Dip dam the e. Che ka sopi te. Angui chi ingi guys, sam. I tho dan. I tho dan hi guys, ka pa. Dip dam thet ko min. Apat na hol na lai. Apat khu tem khat na man di ti kit dan. Ching kit be sa. Men ne thei tui ta tan cho pi ang le. Kum khat kum ni chang chang na koi lo e. Chi he. Okay guys. Join din. Ka pa hi la sa ang thi min na. O ngai in. Adam mo masang chun. Tua hi kum ja nam khat pi hi. Dammo na toh kichat lou a, kikhen lou a hung phat nai o jong soh jou tapon. Heart attack lungchang nat ti kum 20 30 lang pi hung hitan. Ahin Pathen jal in tuchan hin dam le bin um thei nalai jin. Pathen i thangvah uvin. Aban teng le ka pa hi interview kan bol nalai ding. Hichu ana ngah utin thanom tah in. Ana ngah jing ute, guys. Chan chu hin tin. Koi tabang. Hin ngailu a like, share, subscribe hin bolpeh ho jouse, viewers ho hin, subscriber ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Aban a ngah kit diu hite.